Владимир Петрович Емельянов икки айан диэн ааттаах Кыайыы хэттун сылыгар аналлаах сүүрүүтүн аҕатын Петр Емельянов сэрииттэн сатыы эргиллибит суолунан кулун тутар 27 күнүттэн Дьокуускай куораттан араҕан төрөөбүт дойдутугар этэҥҥэ тиийдэ. Сиһилии Мария Кобельянова сырдатар. Биир дойдулаахпыт 1100 километрикка таҕынан уҥуордаан дойдутугар этэҥҥэ үктэннэ. Владимир Емельянов Кыайыы 70 сылын бу курдук интэриэһинэйдик уонна суолталаахтык көрсөр. Икки айан диэн судургу ааттаах, ол эрэн уустук айанын сэрииттэн сатыы эргиллибит аҕатын сырдык кэриэһигэр Петр Емельяновка анаата. Айаммытыгар 35 күн барда Сунтаар сирин булуохпутугар дылы. Ол иһигэр Ньурбаҕа 3 күн сынньанан, Бэрдьигэстээххэ 1 күн сынньанан, итиэннэ Бүлүүгэ 1 күн сынньанан, Ол курдук уолбут испит бу ууну гэс ууну аһар эрдэ ыытан кэбиһэн өрүспүт хаайаары ыксатан айаммытын тэтимиртибит бүтэһик күннэргэ. Бу Владимир аттыгар Тиксии Күһүүрүттэн сылдьар хоту хоһуун эдэр уола Петр Попов эмиэ кинини кытта бииргэ айаннаан туруоруммут сыалын ситэн улахан тургутууну ааспыт. Хайдах сырыыны сырыттыҥ диэн ыйытыкка эр киһи эр киһи курдук биир-икки тылынан барыта этэҥҥэ диэн тылынан муҥурданна. Салгыы айанньыттар сырыыларын туһунан сырдатан баран үгэскэ кулуйбут кубуктары хомуйуу оонньууларын тэрийдилэр. Бастаан көрдөххө чэпчэки. Онтон оонньоотоххо ыарахан эбит. Бастакы оонньообутум хардара толкуйбутум мен бастаан хайыр бастаан оонньуунньа. Буна ханнык быччыҥнар оонньуулар эбит дьэ бу оонньууга? Атах атах диэн. Атахта атах. Оонньуу сүрүн бирииһэ Минскэй матаһыкыл. Аҕыйах хонуктааҕыта диэри Бэрдьигэстээхтэр бу оонньууга бастыы сыппыт буоллахтарына, рекорду Түбэй Дьаархан үөрэнээччитэ Сафрон Данилов быһа түспүт. Көрдөххө, олус боростуой оонньуу курдук эрээри оонньоотоххо ыарахаттардааҕын Владимир Сиэн кыыһа Айта Иванова санаатын үллэстэр. Только корзина уурталыах баай. Владимир Емельянов Сунтаар нэһилиэгин кэнниттэн Аллаҥаннан Тойбохойунан Уһун Күөлүнэн ыам ыйын ахсыс күнүгэр Маар Күөлгэ сырыытын түмүктээн Кыайыы 70 сылын төрөөбүт сиригэр көрсүөҕэ. Мария Кобельянова, Роман Уаров, Саха телевидениетэ, Сунтаар.